So I walked past the mirror and I thought, என்ன நம்ம மூஞ்சி பாக்குற மாதிரி இருக்கு. Then I realized, oh, wow, மேக்கப் போட்டிருக்கேனே அதனால தான். என்ன சமையலோ? ஃபிஷ்னஸ் தவு சாம்பார் சாம்பார். So I just finished shooting my Camvigil stock 2.0. It's only on my Camvigil stock channel. Okay, it's not on Kelly's comedy channel. So anyway, in the hair loss prachana, I'm telling you, I've been in the hair loss prachana vandu enakku vandu at least or 3-4 years a irukku. I mean, but in the past one and a half years thaan romba over a poyirukku. So I have tried like everything. Okay, oil treatments. I have so much of oil. Look at all this. Coconut oil, almond oil, nallanai, amla oil, castor oil, argan oil. Like I have everything. Okay, so I've tried everything for my hair, but nothing has been working. So I came across this video. So this lady, right, she was saying that like she was trying so many things, ana vandu and the weight and the hair loss vandu stop panna mudiyala ne mudi kodite irukudhu ne. So then avanga vandu doctor panaanga, and doctor enna sonanga na that maybe vandu it's not anything that you're doing, maybe it is the தண்ணி பிரச்சனை. தட் மீன்ஸ் த வாட்டர் தட் யூ புட் ஆன் யுவர் ஹெட் வென் யூர் ஷவரிங், யூனோ. ஸோ த ஹார்ட் வாட்டர் அண்ட் சாஃப்ட் வாட்டர், இந்த கான்செப்ட் வந்து எனக்கு வந்து ரீசன்ட்லி லைக் ஐ மீன் லைக் ஒரு மாதமாக தான் தெரியும், லைக் தஸ் ஹார்ட் வாட்டர் அண்ட் சாஃப்ட் வாட்டர். பட் இஸ் யூ லுக் அட் சிங்கப்பூர்ஸ் வாட்டர் இஸ் கான்சிடர் லைக் த பெஸ்ட், லைக் யூ கேன் ஜஸ்ட் புட் யுவர் மவுத் அண்ட் ஜஸ்ட் ட்ரிங்க் த வாட்டர், லைக் இட்ஸ் டேப் வாட்டர் இஸ் ஃபண்டாஸ்டிக் அப்படின்னு. ஸோ சிங்கப்பூர் இஸ் த ரெப்யூட்டேஷன் ஃபார் தட். ஸோ ஐ ஹவ் நெவர் தஸ் நதர் நோ ரீசன் டு டவுட் சிங்கப்பூர்ஸ் வாட்டர் தட் அது வந்து ஒரு ஹார்ட் வாட்டர் அண்ட் எவ்ரி திங். So and then I went to Google and I so romba research panna, like is it really the water could be the problem? But in before neenga vandha suggestion kudukkala neenga vandha you must consider what you're eating also. My diet, my eating, like I make sure that I only put only the healthiest food in my body. Vedic way of living kind of food than I want. So there's a lot of spices in my food. Of course in the past 1-2 weeks kandadha saapittu iruken adhu vera vishayam. Anyway, so I went to research all these things and I came across a bunch of information. So I started researching, right, and this is what they say. Okay, so na put Singapore water causes hair loss apni ketta, and they say that Singapore water has higher chlorine content than water from other countries. Ada paavingla. So this could lead to a dry scalp, dandruff, brittle hair and hair fall, which is exactly what I have. I don't have dandruff problems or anything, just you know my hair is very brittle. Adha kaiye vandu like if I just like comb it through my comb my hair through, the hair will come out. So and then idhu vandu enna na idhu vandu or forum. So these are people who are expats, adhavadhu veli oorla irundhu vandu Singapore la vandu migrate pannirukanga. Lot of them are from India, Thailand, Indonesia, Hong Kong. So and then they say that I'm from India, and after coming to Singapore only I noticed a lot of hair fall recently. Then there's so many people saying that yeah, Singapore vandhadhukku appuram dhaan ella naasama pochunu. So idhu unmaya illaya I don't know. All I can do is experiment, because ivula jama போட்டு இதெல்லாம் பண்ணி லைக் 2-3 இயர்ஸ் நோட். ஸோ இட்ஸ் நாட் ஜஸ்ட் மீ, ஓகே, எவ்ரி ஒன் மை ஃபேமிலி. லைக் இஃப் யூ லுக் அட் மை ஹேர் இட் ஜஸ்ட் பேர்லி நத்திங், ரைட்? அண்ட் யூ கம்பேர் டு எவ்ரி அதர் பீப்புள் இன் மை ஹவுஸ், தேர் ஹேர் இஸ் லாஸ் இஸ் ஸோ மச் யூ கேன் சீ த ஸ்கால்ப் ரெடி. ஸோ திஸ் இஸ் சம்திங் தட் ஆஸ் அ குடும்பமாக நம்ம வந்து ஒரு எக்ஸ்பீரியன்ஸ் பண்ணிக்கிட்டு இருக்கோம், ஓகே. ஸோ ஐ டிசைடட் டு எக்ஸ்பெரிமெண்ட், பிகாஸ் இஃப் தண்ணி இஸ் த ப்ராப்ளம் தென் வீ ஷுட் டீல் வித் இட், ரைட்? யூ ஷுட் ஃபைண்ட் அவுட் லைக் இஃப் இட்ஸ் த ஹார்ட் வாட்டர் இஸ் காசிங் ஆல் திஸ் ப்ராப்ளம், ஹேர் லாஸ் அண்ட் எவ்ரி திங். ஸோ வாட் ஐ டிட் வாஸ் I saw this video. I told you, right, that this lady said that maybe it's the water which is actually the causing all these problems. So that what the doctor told this lady is, neenga vandu distilled water vandu vaangi you use it for your hair wash only,
And so that's what I have been doing. I bought distilled water and I've been only using it for my hair wash. And this is, so the next time I'm using is the fourth time I'm using it for my hair wash. Let me show you. So, yamma, if the body is, yamma. Okay, so this is a 5.5 liters. Five point five liters water. So I use almost until here for one hair wash. This is left over from the last hair wash that I did. And அது யூஸ் பண்ண ஆரம்பிச்சதுலேருந்து என்னோட முடி கொட்டது எல்லாம் நின்றுட்டு ஐனோ மை ஹேர் இஸ் டோட்லி ஃபைன் நவ் அப்படிலாம் சொல்கிறது எனக்கும் ஆசை தான். பட் நோ, மை ஹேர் ஃபால் இஸ் ஸ்டில் தேர். பட் ஐ ஆல்சோ ஃபீல் லைக் இட் இஃப் இட்ஸ் மை ஹேர் இஸ் டேமேஜ்ட் தென் இன் ஐ நீட் மோர் தென் 1 month டு ரிப்பேர் திஸ் டேமேஜ். ஸோ இதை வந்து இன்னும் இன்னைக்கு தான் வந்து நான் வந்து இன்னும் ஒரு 4 கண்டெய்னர்ஸ் வந்து நான் வாங்கினோம். And I need to continue washing my hair for at least 1 more month and see if there's any improvement because my hair is still falling. And also, you know, in the experiment போகிறதுக்கு முன்னாடி வந்து ஐ கட் மை ஹேர், ஐ சாப்ட் மை ஹேர் ஆஃப். ஆக்சுவலி இவ்வளோ ஷார்ட்டாக நான் வெட்டணும்னு ஆசையே இல்லை. ஐ வாண்ட் டு ஜஸ்ட் கட் அ லிட்டில் பிட். ஆனால் என்னன்னா, நான் வந்து முடி வெட்ட போகும்போது தேர் வாஸ் த ஃபர்ஸ்ட் டே ஆஃப் தட் ஆஃப்டர் லைக் 2 months தட் இந்த பார்பர் ஷாப்ஸ்லாம் வந்து ஓப்பன் ஆனிச்சு. ஸோ ஐ திங்க் தட் என்னோட முடி பார்த்ததுக்கப்புறம் ஓ மை காட் ஐ ஃபைனலி கெட் டு கட் அ ஹேர் அப்படின்னு ரொம்ப எக்ஸைட்டட் ஆகிட்டேன் அந்த பார்பர். ஸோ அதனால வந்து என் முடியை வந்து நல்லா சாப் பண்ணிட்டேன். பட் இட்ஸ் ஓகே, இட்ஸ் ஃபைன். நிறைய பேருக்கு நிறைய பிரச்சனைகள் இருக்குது. மை பிரச்சனை இஸ் திஸ் பிரச்சனை. அண்ட் ஐ அது தென் தென் ஐ டோன்ட் ஹேவ் மை மெனி ப்ராப்ளம்ஸ் மை லைஃப். ஸோ இன் தட் சென்ஸ் ஐம் ஆக்சுவலி வெரி வெரி கிரேட்ஃபுல். இந்த முடியாவது இருக்குது தெல் பிகாஸ் கம்பேர் டு மை அதர் ஃபேமிலி மெம்பர்ஸ் ஹூ ஹவ் லாஸ்ட் ப்ரிட்டி மச் எவ்ரி திங். ஐ எம் வெரி கிரேட்ஃபுல் ஃபார் திஸ். எனிவே இதுதான் வ்ளாக் 1. வா, சச் அ டிப்ரெசிங் வ்ளாக். நோ நோ நோ, ஐம் ஜஸ்ட் ஷேரிங் வித் யூ மை லைஃப். இஸ் நாட் வாட் லாக் வ்ளாக்ஸ் ஆர் சப்போஸ் டு பி அபவுட். ஓகே, நான் வந்து என்னோட அடுத்த வ்ளாக்ல வந்து உங்களை சந்திக்கிறேன். அண்ட் என்னோட கேன் வி ஜஸ்ட் டாக் சேனலுக்கு போய் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்கள். என்னோட கேன் வி ஜஸ்ட் டாக் 2.0 வீடியோஸ் இஸ் ஓன்லி அவைலபிள் ஓவர் தேர் பிகாஸ் ஃபார் சம் ரீசன் ஐ ஹவ் மேட் ஒரு எனக்கு ஒரு ரெப்புடேஷன் இருக்குது. அதாவது மை கண்டென்ட் இஸ் வெரி பிஜி, வெரி சில்ட்ரன் ஃப்ரெண்ட்லி. அண்ட் வெல் த கேமிஜஸ் ஸ்டாக் 2.0 இஸ் மோ, இஃப் யூ நீங்கள் வந்து எனக்கு கேமிஜஸ் ஸ்டாக் பார்த்துருந்தீங்கன்னா யூ நோ தட் மை கண்டென்ட், மை கேமிஜஸ் ஸ்டாக் கண்டென்ட் இஸ் நாட் பிஜி. ஸோ திஸ் இஸ் ஜஸ்ட் அ லிட்டில் பிட் மோர் அட்வான்ஸ்ட் வெர்ஷன் ஆஃப் இட். ஸோ அதனால ப்ளீஸ் கோ அண்ட் சப்ஸ்கிரைப் டு மை கேமிஜஸ் ஸ்டாக் channel and watch my video that I just shot. Okay, now see you guys in my next vlog. Bye.